So, fi'n credu y tric gyda hwn yw peidio trio lladd y dŵm bot mawr yma. Yw, achos fi'n credu beth sydd wedi digwydd yw mae pawb yn mynd i wneud hwnna fel y peth mwyaf amlwg, ond os chi'n mynd a ffeindio'r loot o gwmpas y map i gael good loadout, wedyn chi'n gallu ennill y gêm a bod... Achos os ti'n trio lladd y Doom mawr, Dr Doom, chi'n mynd i marw, basically. Dim... Os mae hwn yn gadw ni. Ie. Os mae hwn yn gadw, achos does dim i ddweud bod e'n mynd i spawn o'r un yma. Ond dwi'n meddwl... O'n i'n meddwl event heddiw. Wel, oedd na event. Ond fi ddim yn gwybod... Be'n i gollwng? O, be bynnag. Doomstead? Yeah. Oh, here we go. Perhaps ni di colli yna neu rhywbeth. Falle? Ond yn dweitha, podd event, oedd o'n servers offline tan dwi'n dweud wneud? Ddim siŵr. Oedd 7 o'r gloch nath e cychwyn. So, dwi'n meddwl am y black hole. Ddim yn siŵr. Mae'n o leia fi'n tîm efo ni. Okay. Shilod. Eisiau symud rhywle arall am? Na, i gall cymryd nhw ni. Fine. Fine. Os ni dewis... Yeah, okay. Oh. Problem moment. Okay. Oh dear. Oh, sugar. Kind decent. Oh na, hyn yn build. Ni ddim ar zero build. Oh my god. Cos is i'r thing... Dr Doom... Yeah, achos fi ddim yn credu oedd e ar gael yn zero build. So... Oh... Gwych. Yeah. Yeah, gwych. Dyna gyd i chi dweud am hynny. Oh, na. Oh god, come on. Oh my god, rwy'n cael bloody epic? How rwy'n safe I fi efo non-epic? What the hell? Oh, dau pobl fan'na. Stark Industries Energy Rifle. Oh. Fi sy yn y car os chi eisiau neidio mewn os chi'n fed up gyda ymladd. Na i dod mewn I chi nawr, actually. Hello. Hello. Oh, crowd up. Mae'n gen I fizzy thing. Nice. Dwi'n eisiau... Handy, handy. Dwi'n eisiau Black Panther things yma. Yeah, okay. Ti ddim yn mynd I gael nhw? Os ti ddim yn joio nhw? Na. Okay, okay. Gynna fi legendary rifle yma fi. Nice. Ni eisiau mynd am y tren. Okay. O rhywun yn... Yeah. O ma na... chest fan hyn. Os na, mae just Shuri's Black Panthers, so mae dy fi. Wel, ti di roi un I fi, so. Ar ffrind fe ar y to. Oh! O, dwi'n cysau build. A fi. A fi achos sweat sy'n gallu neud e just yn dom. Ble ma nhw? Oh, damn. Mae fi bod yn stealthy fan hyn nawr. Yeah, o'n i'n mynd I marw anyway, so... Yeah, fi'n credu... Dyna'r problem gyda pan mae yna rhyw event a mae'n gyrfodi ti wneud mewn build. Os chi ddim yn hoffi'r format yna o builds, chi just ddim yn mynd I cael amser da. So, o'n i'n mynd nôl I zero builds? Once the cutscene
Not... Ie, dwi'n gwybod be maen nhw'n tyd eich chdi wneud efo'r thing yma. No. Oh, gosh. Wel, y thing yw, oedd mab fi yn Oh no, mae'n mewn both of nhw. Oh, fine. Nawn ni zero build then. Doom will keep spawning in every Battle Royale and zero build match until his HP hits 0. Okay. So, os mae ddim yma, nhw di curo fe am barod te. Okay. Ond os yw ti'n neud nawr, os ti'n party leader tro yma, a ti'n... O, ni'n gallu... O na, mae rhaid i Emrys... Na, mae'n global health bar. So, apparently mae'n global right. health bar. So, unless o'ch chi yna am y 7 o'r gloch un a neud mae fe di marw nawr. Okay, sorry, ni'n hwyli'r party. Ti'n probably'n iawn. Mae hwnna'n neud synwyr. Oh, man. Oh, well. Dim ots. Defeated in less than an hour. Oh. Yeah, oedd ar y ffordd adre yn y car o'r game dreigiau, o'n nhw'n chwarae ar y Switch yn y sef Kevin, so ni gallu clywed nhw, be nhw'n neud, ni fod bod yn co-op i lladd, achos o rai pobl jyst yn cymryd pot shots. So, yeah. O'n i'n meddwl, oedd e fel am cyfnod amser, a bydd e jyst yn cadw yn y byd yna, ond os taw jyst nes bod e wedi marw, dyna fe. Sorry, guys. O'n i'n hwyri'r party. It's in season 5. Pity. We're now well into Doom's themed season 4. Fe ti eisiau redio lan? O? O ti wedi ti? O, oce. Dim yn either. O, bydd en. As long as mae pob un ni wedi. Drach ar arth yna. Cool arth. Ond ble mae arth mewn Marvel? Beth yw arwydd y card o'r arth yna gyda eye patch? Nick Fury arth version? Like, beth yw hwnna? Efe dyna chi'n gweld hefyd? Na. Na pa screen sydd gyda chi? Next season. Di season nesaf yn dechrau tan November. No. Fortnite Chapter 5 Season 3 will end on November 2nd. So beth yw'n ta? What? Made you look. Oh, oedd hwnna'n end of season, lle? Just thing, oedd o. Oh, okay. Yeah, just thing. Mid-season event. Yeah, just rhywbeth. We've already bod, like, big boss te. Pawb Yeah. ddim yn awr. Yeah, so ni wedi colli fe. Underworld. Yeah. Okay. Yeah. Bach o anti-climax fanna, ond... Yeah. Oh, well. Dwi dal yn lwc ar y map yma, ia. Dwi'n cymharu efo'r maps eraill. Na, Oh, mae'n well, hell. O, ydyn ni'n gallu neud O, yn y cychwyn. y lle yna, yn lle? Oh, never mind. Dyna... okay, nawn ni just stick i hynna. Pate? Ni'n mynd dweud ble mae fe Stacey. Oh, the raft. Yeah. Os ti'n curo hi, ti'n cael fel gun really da. Yeah. Fuck all. Shit. Hello. Ti lawr? Na, mi fydda gan. Okay. Lawr. Ffordd. Na, fel. Da ni reboot ti, pai ffaini. Right.
Ai, y baga. O, fi lawr hefyd. O, ni just yn crap fyna. Ond ti gyda fe, mae fe'n eitha crap. Ond o'n i'n fwy crap ar y pwynt yna. Oh shit. Oh. Oh dear. Oh god. Uh-oh. Rhywun fan'na. O. Dyna fe. O ie, mae jyst wedi mynd heibio ti. Falle ti'n gallu neud e heb i nhw. Oh. Amser clutch, Owain. Oh my god. Gen i shotgun spars mae rhywun yna eisiau. Oh yeah, please. Swn i'n mynd i dod tuag at ni nawr. Mae rhywun yn saith i ni. Rwy'n really low ar ammo. Okay. Si'n neidio mewn y car i edrych am mwy o stuff. Yeah. Just i mi mas o fan hyn er mwyn ffeindio lle mwy Rwy'n meddwl nhw wedi cael yr stuff da. Avenger boxes mewn fan'na. Yeah. Yn barod. Okay. Right. Yeah, just dim pedwar yn gallu dod yn y rhan yma sy'n bach yn annoying. Right, nawr ni gael look. Dwi wedi hire AI. Oh, nice. Hello. Oh, shit. Oh. Avengers fe. Na, dau. I'm like bron a half o bloody ammo. Gen i 16 bullet. Ah. Oh, dyna ddim yn good move. Oh. Be ti o? Okay, ti yn y car. Na i dod i ti then. Mae yna 2 pobl. Yn like dilyn ni. Rwy dal ddim cael unrhyw ammo. Okay. O fi nôl yn y car. Neu falle. Oh. Oh na, dwi wedi gollwng yn gun. No! Ble yw ti? O ti eisiau trio reboot o... Nid yn re-risky. Mae nhw'n like right tail fi. Okay. Come on Well- AI. Os ni'n mynd yn y car, just circle yn nhw a just bod yn fel really amyneddgar. Ti eisiau fi pigo ti fyny? O, ti yn car hefyd? Yeah. O, ne, fi'n gallu gweld nhw nawr. Okay, na fi just... No, nhw wedi diffito'r AI. Try funny. Chwarae a long game, efe? O, mae un o'n nhw mewn y car efo fi. Oh, nice.
Os ti'n mynd o fe rhywle ar ben ei hunain, fi'n dilyn ti, ni dau'n gallu mynd... O, y storm. Ie, mae'n cymryd e allan mewn i'r storm. Okay. Fe wedi neidio allan. Mynd i reboot fan a trio, neu? Ah! Ers i ti... Na, ti lawr wedi nawr? cael fi. Ie. Oh, no. Okay, ydy e'n werth i fi trio? Revive Na. ti? Oh, okay. Mynd way allan yn y storm. Okay, na trio cael Emrys then. Awn ni am yr tren? Emrys? Mae'n 2 person. Be ar y tren? O ie, fi allu gweld. Oh, sugar. Yeah, help gyda fe. Alright, that's it. Oh, dyna Fortnite. God. Well. Nawn ni gael un nawr. Ready o syth lan? Ie. Yeah, come on in. Dwi'n meddwl just like... gwasgu keyboard i ready o lan. Yeah. Ti'n gallu wyt ti? I don't know, fi'n trio... Ti yn, mae fe gyda tic ar un fi, a un ti. Ie, mae'n trio ffeindio match nesa. Ie, nath y dau tîm o Cymru colli gan 1 pwynt ddoe a heddiw. Gatyn, achos y Scarlets colli fel eiliad olaf a hefyd y dreigiau heddiw. A nes i gweld y dreigiau yn fyw a mae'n mwy gatyn wedyn achos just mor rwystredig. But, yeah, dyna yw chwaraeon, I suppose. Dwi'n dal ddim a teams Cymraeg yn joinio League Lloegr. Yeah. Mae can nhw'n chwarae randomly yn South Africa da yn byd i neb. Na. Wel, fi'n meddwl, mae'n dda i'r boys cael profiad o chwarae yn erbyn y boys corfforol de Africa, so nhw'n gallu ymdopi gyda fe yn pam nhw'n chwarae i Gymru. Don't know, mae cael y tîm a de Africa, fi'n gweld. Dwi ddim yn gweld pwynt cael domestic league sy'n ochr arall i byd. Dyna di literally... Na, digon tig, ie, mae'n tig. Mae'n effer season i fyny. Bod nhw ar time zone ni, dwi ddim necessarily meddwl bod nhw'n agos. Dyna'r pwynt, y fe. Ti wedi gweld o lot o weithiau, os di... Mae'n fath o tor bod tro yna. Ie. A os di unrhyw tîm... Mae'n digwydd i Scott a'r Gwyddelod hefyd. Os ti'n dyna efo bach yn efo injuries a falle, ti stuck am 2-3 gêm. A basically, ti'n cael 1 gêm drwg, ti'n cael 3 gêm drwg. A mae'n direilio season, chdi. Which is ddim gymaint o big issue i teams Cymru, cos mae'n gyd yn colli anyway. Ond, bod ti'n tîm Gwyddelig sy'n mynd am y championship, mae'n gallu direilio season. Munster, fe di digwydd i Munster mwyn unwaith. Dwi'n meddwl fod
Mae tîmau South Africans yn cael fwy allan ohono fo'n y tîmau Northern Hemisphere. Yeah. Tig. Dwi'n gwybod o. Ie, fi'n gallu deall O, pwynt. be dwi'n gwybod, gog dwi. Cadw i'r ffwtbol, efe? Ie. Na, joc. Na, well, you know. Dwi eisiau gwybod o'n... O ti'n cefnog o Wrexham cyn oedd yn trendy bod yn cefnog o Wrexham, so yeah. Dyna Dyna un. dwi'n cynnig yn ryw, bod o ddim yn... No. Ond i fi mae o jyst mwy fatha... So... Di rivalries yn thing wedyn e. Un o'r pwynt fatha league. Domestic league, ie. O, mae Dragons yn chwarae y bydd Caerdydd weekend yma. Yeah. So, bragging rights for the year, felly. Yeah. Ti'n bother beth i sgor y bydd Storms? Stormers. Stormers? Na, ie. Really, ie. Na, tig. Un lawr. Ni gyd yn y mansion, ie? Ie, mae na tîm arall fan hyn hefyd. Ie. Nes i... Hwna. Okay. O, na, mae'n rachol ddim ddim neto. Oh, shit! Oh. Di dal yna? Na, dal o. O, so eisiau Black Panther cap. Ie, fi'n hoffi Black Panther crap. Go more fideo. Sut ti di cyrraedd lan fyna? Filter fi, 20 seconds now. Ti'n mynd lan fyna? O. Yn garw i. O, ti di mynd lan fyna. Okay. Ie. Diolch. No Black Panther, dwylo arall. Chi gyd yn cael gweld y fe. Dwi'n lip-sync. Mae hwnna waith na'r... O, fi'n joio fe. Hwnna waith na'r... Captain America thing. O, fi'n joio Captain... Fydde fi Captain America a Black Panther. Literally dau peth gweitha. A nhw'n neud yr un peth, so Awful. mae hwnna'n hollol pointless, but fi'n joio nhw. Ti'n mynd hoffi Captain America? Na. Ie, mae'n meindio fe. Andy. So, knocio allan nhw'n un shot. Digon teg, ie. So, viable. Ie. Beth ydy'r Black Panthers actually neud te? Ti jyst yn fel na, and then just, yeah, Right. slicey. Mae'n eitha pwerus. Ond mae kind of melee attack. You know, sim... Yeah. Right, ni kind of ar y carry on y map nawr. Ti eisiau neidio mewn Tesla? Come on, guys. Ti'n gwybod ti eisiau, Emrys? A fi'n cerdded. Ti siwr? Okay. Fine. Alright. Unrhyw beth i beidio gefnogi Elon Musk efe. Rwy'n jog an ti. Oh, na. Okay, na i gadw ti... Mae gen i car. Okay, fine. Double joke. Double bluff. Right. Whee! Gael look fan hyn am munud.
Dwi'n gwybod. Oh my god. Be? Oh! Oh, nice! Dyna sut i wneud entrance. Wow. Wow. Daisy. Whoa, it's a cyber truck. Oh my god. Dwi'n meddwl dwi'n trigger pam dwi'n licio season yma gymaint. Os a ddim sniper rifles na. Na, ti'n Na. iawn. Ma' hwnna'n biti. Dim snipers. Dim Dim yn like on gwbod. power-ups. Dim your power-ups. Mae'r vault yn agor. Oh. Ti There's di no marco rhywun lan rhywbeth? hwnna. Ie, nes i marco fe? Neu ti just yn Is curious? there, it's not rhywun lan hwnna. I mean, I can't tell what it is. Bydd y thing sy'n fflachio fi? O, hwnna yw'r a thing, like a vault sy'n mynd dod neu rhywbeth. Ie, beth sy'n fynco ddo? Beth di hwnna? O, mae fel Iron Man thing yn dod lawr. Ti'n gallu cael stuff da o fanna. Ie, yeah, Iron Man thing. Ti'n gallu cael Iron Man jetpack, so mae'n werth mynd am fe. Os chi'n digon cyflym i gyrraedd fanna. Come on. Oh, man. O ie, fi'n gallu neud hwnna. Fi'n hofio hi'n gallu... hwnna'n un peth am y claws, ti'n gallu... Guys, ni'n mynd am fe? Yeah. I am Iron Man. O, os rhywun di bod yma. Na. Take Iron Man loot. Oh, yeah. Whoa. Actually, fi'n mynd am hwnna yn lle. Nice. Sorry, guys. Fi di cymryd y stuff da. O, mae rhywun yn dod. O, Not too shabby. Right. Rama. Ble? Lawr. Hwn oedd y thing drud. Scope really drud. Ydda zoomed in, ond mae'r recoil mor insane. When a pobl, like, ar bwys ble ryan, gath clywed yn seithi. O, mae'na, mae'na. Le? Off! Be? Headshot efo'r pistol. Nice. Ni lwtio, cos gan fi ddim byd. Da. Yeah. Ti'n y tu, lle gan... Oh, sugar, fi di neidio off y bridge. Ti'n gallu revive fi, gaflym. A damwen, o'n i'n trio neud yr Iron Man boots, a nes i ddim gwasgu fedig o'n cyflym. Na criplo fi hun, sorry. Hwna'n mor gwael. Oh, god. Oedd hwnna'n horrible. Yep, kneecaps wedi mynd. Lwcus ma' na loot fan hyn. Oh, gosh. Dyna pwysau hefyd o gwybod fi'n stream o point of view fi. Mae pawb yn gweld faint mor crap ydw i. Wel, ie. O leia pam ti'n neud o ochr ti, fi'n gallu just ymddangos a weithiau neud stuff. A ti fel, oh, okay. It's not that bad. Right, okay. Fi'n mynd i Dwi ymarfer. wedi spawn o buried ray chests. Ooh. Cael 5 munud i dig yn nhw lan. Meddwl yn nhw'n things ar Milyn y. Cymerydd meddwl. heddiw. Okay.
Lle chi di mynd, boys? Lan am ynydd. Okay. I'r, mynd i'r cylch smell i ni ffeindio chest. Sut ti'n ffeindio? O, John ffeindio un. Dim clam. Cael un. Sut ti'n neud nhw? Dim siŵr. Just efo'r pickaxe efallai? O. Yeah. Oh, yes. Ddwy fy'n edrych fel. Just a pile o dirt. Oh, ie. Go. Ie. Oh, dual SMGs, legendary. Ie, gys i epic all-round striker, ie, so dwi'n... Ie, fi'n cymryd Sut dwi'n gadael... lost, ti ddim Sut eisiau. Byd i'r thing, Beth y thing be? Ie. Lle ni'n mynd o? Forfeit? Oh, mae'r island just wedi dod. Eisiau mynd i O, fe? mae'na pobl mynd i fe yn barod. Okay. Ti eisiau mynd fyna ymlaen fyna? Gallwn ni. O, na, mae'na tree. Alright. Ti eisiau? Ti eisiau ymlaen nhw ar y island? Gallwn ni. Dwi'n mynd i... Ti'n neud O, mynd i'r rift a wedyn Ie. dod o'r top, ie, mae un fan hyn. Sy'n dilyn fan hyn. Na i fyny hwn fod a chi ddau rift, ie? Ie. Ie. Okay, go! No, mae'n rhywun dod. Oh shit. Oh na, nhw'n cael stwff. Oh my days. O, boi Dim lawr. lawr. Ynddi, gys i'n lawr. Dwi'n helthio fyny, do. Oh shit, mae'na dau nhw yn y Picture. courtyard. Oh my god! Ble? Dwi'n helthio fyny. Ble ma nhw? Mae'n un ar to yn i siadal, dwi'n mwyn dal yna. Na, maen nhw wedi marw. Nes i gorffen un o'n Ie, off. mae'na dau. Mae dal yn to. A fi chi gweld yna. Oh my god. Fi asgidia thing mas gyda fo. I'm sure. Oh my god. Oh my god, sydd fi? O, sy'n gweld y boi na. Oh shit. Oh, dwi wedi combo. Ti wedi helpu fi... Ie, fi'n seithi yn y O, courtyard. Damn! Ie, mae'na mwy na un tîm lan fyna. Ie. Mae'n cwbl. Mae'n yn ballsy decision o dde i mynd lan. Oedd yn good, oedd yn good. Alright, we're mynd nôl lan. Ti dal gallu clutcho ni. Ti'n ffaddiog. Ti'n mynd rhywun... Yn lle dwi, mae rhywun i dropio lawr. Ie, fe na. Oh, sugar. Oh, nice! Oh, Yes, di o? yeah! Double Ooh, hit. Ti'n lle Emrys nawr? Sut o'i fi'n neud hwnna? Sa'n gwybod sut nes ti fe. Nes ti achos oedd dau nhw mor agos i gilydd, nes ti gael y ddau nhw. Ie. Clas. Oh. O, na, ti ddim yn joio nhw. Oh my god. Ti'n... O, gymaint o loot da dy fi fyna ddo. Mor gatyn. Be di'r stwff newydd mi gyd? So, like mae'r Iron Iron Man Man flight kit yn Boots. really nice i hedfan, a wedyn mae'r Ie. Iron Man dwylo thing yn eitha cool hefyd achos mae'n really pwerus. Ond fi'n joio nhw, ond maen nhw'n bach yn ffili. So, dal lawr. Dwi'n mysio. Oh yeah.
Yn gwybod hwnna'n lle. Ie, ond ma' na un ti'n neud fel... Ie, hwnna'n pwerus O, iawn. ie. Bydd hwnna'n fel... Really lladd nhw mewn un shot. Right. Ie, da ni'n mynd. Gwylio'r Ie. storm. Yeah. We're really angen ffeindio shield. Ie. Ie, fi fyd. Roedd na shield push yma fan hyn Dwi'n rhywle, roedd fi'n Oes gweld e. Oes jetpack dy ti, Emrys? Oes. Oh, good. Good. I think. Gwylio. Mae mynd dod. Oh gosh, we're mynd y ffordd anghywir. Ie. O, dyna ti. Neidio. Nice. Ie, falle. Ti allu... Bydd yn mynd i fod yn agos i... Nice! Mae gen i shield fizz. Oh na, mae rhywun yn dod. Efo jetpack. Pai ffoni, mae da chi yna. Uh-oh. Mae o. Yn yr awyr. Bit o beer. Lawr. Ddim gyda unrhyw bloody guns. Oh. Oh, sugar! Ah, the ffrindau, right ar bwys fi. Baga! Le mae e? Mae fe ar y to Rwy'n methu ffeindio fe. fanna. Ie, dyma o. Mae lawr. O, da ni'n mynd. Sy'n ôl reboot card fi. Fe ar y to. O, dwi'n... O, mae mewn y bloody adeilad. Oh, don't worry. Oh na, rwy'n screwed. No! Come on! Oh! Oh! Wow! Oh my god. Gyda 6 ar ôl. O, mae 'na shield yna, health pack, Helmet. health pack, fanna. Ddim i shields i ni. I'm ditching the flight suit. Ti ddim yn joio hwnna, rhagor. Rwy'n fy'n okay. Ie, Fan'na ta i fi cael y yma, pack. ta fi yma. Ie, mae gen i'n hefyd. Fal... O, ti'n iawn, Holy ti'n iawn. shit. Ti just ar y cusp fanna. Yeah. Oh! Oh, nice. Oh my days. Yeah. Pump ar ôl, so ni a 3 e. Yeah. O, come on. We'n gallu clywed nhw. O, falle nhw dan ddear, nhw yn y twll. A twll. O dan chi. Mae rhyw volt o gwmpas fanna, fi'n siŵr. Is na? Mae ddim yn y bit yna, yn y bit... Dyma pob... Dyma O, 3, fi'n gwybod. tîm y 3 yma. Falle bit... Oh yeah. Ie, lyf Right. hwnna. Aha. Hmm. O, na, dys nhw ddim. O. Ydy'r Iron Man things really hwnna da, like this? Wel, mae'n neud 25 fanna, ond os ti'n ar y super duper Yeah. thing, mae fel 110 O, neu rhywbeth. bobl. O. Dyma fe. Falla. Nice. Fi'n credu bod nhw'n dda. Yeah. Oh, Yn boi'n agor, beth i hyn lled. Ie. O, mae un Ani, brwysau rhywun coed yn yna. north-east? Os ti'n bwrw... O, thing, si. Missed. Bydd nhw'n probably i lladd O, mewn. bydd- North-east. Go on. Double team. Okay. Mae'na... Yes! Come on. Nice. Sydd y ddeg hwnna? Oh my gosh. Nice. Good job. O.
That's me for tonight, dwi'n meddwl. Yeah? Ie. Gada fi... Ti'n blincio hwnna. We've got him da. Really good. Sy'n gath ni'r win ddo? Too hard. Bots. Bot. Ha! Iawn ta. Yeah, Dwi'n- man. Dwi'n knackered. Dwi'n di gweld fi. Alright then. Yeah. GG's. Bad Blood yn dechrau mewn like 10 munud, at least y pre-show yn. Ti eisiau cael un game o duos cyn i Ie. Bad Blood cychwyn then? Rwy'n mynd i, Ti'n mynd i paratoi cael eich popcorn Ie. yn barod y fe? cael y stuff. Yeah, cael y... Alright. Gen i Pepsi fan hyn, ond rhaid angen ychwanegu i'r Pepsi, you know. Okay. Ma... Rum. Ni ar 51 munud, so ni literally yn 10 munud. llai na awr retro ar hyn o bryd. This is a... Well, yeah, hyn bydd un o fideos, ond nawn ni gadw lefo Ends will win. Ends will win. Achos ni di ennill, nawn ni gadw lefo na Oh, meddwl. yeah. Yeah. So good. Cool, Just cool. un fair, un short and sweet. Short and Yeah. sweet. Yeah. Victory crown i goffe bydd, you know, mae gyd Oh, yn helpu. You Bydd, jump in, ennill, jump out. Yeah, dyna ni. Gadw ar positive. Job done. Yeah, good, good. Right, well, joio wrestler a cwsg, Emrys. A nawn Will ni... do. Yeah, good job. Nawn ni bwrw ymlaen gyda mwy o rhywbeth arall, rhywbryd arall. Ideal. Cool, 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 cool. Right, nos da pawb. Nos da. Gwch chi'n y stream nesaf. Ta-da, ta-da. Yeah.